may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kumusta ni nanang mo, Mari Camila? Adda ije balay, agpapaimbag mare. Dilinawas mo, ti follow-up check-up na. Saan matkit di mare? After every 2 weeks. Ayun gayam, adalakok at tiket dito'y mare. Tiket ti concert para kininanang. Manuti may sa Mare? Sa nga gasot laang mare. Gumatang ka man kit di. Gumatahak iti may salaang ata isuti ka baalak agatangan. Sa anak ama ka umay iti concert ngam gumatangak tatulong kulatan kada kayaw. Ay na, agyaman naklaunay mare. Amang ano kasapulam titulong kumaray. Ha? Kas makita kat adupay titikit mo. No kayat mo tulungan ka amang ilako kadagita maray. Ay nawaw, pudno mare. Una, no okay laang kang kamaray. Ay syempre mare, kayat ko launay. Sige, ikan ka nga rod iti ilakom, ta isupay mare. Ay nawaw, dito laangan tinabati at hikay Camila anak ko. Untatang, apay ka di? Lukas ta, adumatan tigim matanggang ka. Manmanupay laang tatang. Day talaangan tinabati, ta inalada mari siya kan mari terya ti daduma tatang. Ha? Apingintid mo kadakwada nga eh. Win ata nagboluntaryo da mo tatang, tulungan dak kanu. Nagboluntaryo da amang ilakaw. Naalayo tatang. Ay ka, nasayat man nga ron mo kasta. Isupay ti mailako da. Naku naayo pa'y tatang. Uray dudwala ang ti kumarek, no amuda ti tumulong kanyak. Naragsak akon, tatang. Ada ilaklakok at tiket, amor lakay. Tiket itan niya. Concert para iti inatigayim ko. Kitayag man. Ada di taminan, basa amlatan. Sa nga gasot ti maysa, Wag, gatangam man kit di daduma tapno maksayan. may salaang Ay nawaw, nayuna mun alakay. Uray saan ka amapan? Tulong mo matan itigayim ko Sige, duwa nga rod. Aramid mun alima. Ay naw, duwalaang ti kabaila kabayatan bakit? Di utang mo pay lang titalaw. Bayadam to no agswildo ka. Anya? Para kang kaday to 5 at tiket. Adda ti 300 nga utang mo kanyak Ilistak pay laang. Adto yun ti suplem siya. Agyaman naklaunay na napanyang. Da kayo mamatilakwak nana. Ay nawaw, anya ti ilakom kanyak. Daytoy nana. Ay, anya ngay dayta, papel mo't. Basaan nyo ngamin Concert for a cause. Woy nana, ticket para iti concert para iti inatigayim ko. Sa nga gasutla ang timaysa nana. Adayon sa motivinyo. Ijay sentro, nga mabalin latamot agumatang kayo, uray saan kayo amapan? Tulong yung kadagit ag kasapulan nana. Mala, gumatangak iti may salaan. Nay, apay ngay amay salaang nana. Aramiden yun ang alima. Agasam nga'y talima. Awan mo't kwartak apagbayad ko nakaw. Ilistak pay laang nana. Anya, Bayadan nyo ti 100 ita. Bali adda 400 nga utang yaw. Ilistak pay lang dito 1 week to pay nana. may salaang tigatangak. Diyak kayat ti makautang balasan ko. 2,000. 2,300. Ay, orta mo dito bilbilangan bakit? Bayad ti ticket dagitoy lakay. Nagatang amin ay. Siyak pay ti kunam. Naibusen Sigurado ang maragsakan ti kayem mo no kwa. Aywan, malagip ko.
Saan mo pa'y abinayadan ti 300 nga utang mo? Talaga nga ipabayad mo kanya? Bakit? Ay nawaw, syempre ata na i-reserve da di a ticket para kang ka. Amok ang nagsweldo kan, isong agbayad ka, itamot laag. Ni bakit mar? Awanan ti ado asao, agbayad ka din tapno malpasan ti saritaan. Kumusta na gititiket, Camila, anak ka? Naibusan? Untatang, ngam saan ko nga amo no adapay nabati kan Mari siya. Ni Mari Teriala ang tinangirimit itinaglakwan na kat. Kuntakam ni siya. Tanot dapat saan ang nagatang ititiket nga dakin kwa na. Tulungan nyo ang mangilakaw. Itikastakit maibos. Untatang, awagak to tigayim ko. Ito no mayabulan ng ti concert for a house. Nasaya at matkit di, tapno maalamot ni nanang tibingay na. Isupay ang maigatang itiagas, ganda duma ang masapsapol na. Wan nga rod. At dangag paiso ti pensyon ko. Saan mo't nga umda sa pang paagas ni nanang mo. Naimbaglangan, tadadag itinayat at tumultulong ka na tayaw. Anya day jay Maray? Kumusta agla ang titiket nga dakin ka, Mare? Ay kwa Maray? Nagatang ka di amin, no adapay nabati, Mare. Kastoy ngamin Maray. Nagaduti pa ka kumikumak, ngam di ka madanagan. Tano makawayaak, ituloy ko ti mangilakaw. Numakumikum ka, mabalin nga isublim ti saan anagatang, Mare. Da kami kenterya ti mangilako. Si kakit dimot Maray. Apay ka di, Mare. Siya kung ti makaamo ang mangidispos ka dagito'y atiket. Adda koleksyon ko dito'y 500 laang. Isend mo ti Gcash number mo, ta isend ko kang kamaray. Sigurado ka kadi akabailam ang maipaibos ti nabati, Mare. Wan Maray, si kakit dimot. Agtsatak to kang kano kasanaw. Nakapagsarita kayo ka na itigayim mo, anak ka. Untatang, Naibawas ti tiket nga daking kwa na. 5 laang tinabayadan, tatang. Nukasta. Ado pa'y nga rin tinabati kang kwa na. Ado ka nung amin ti pakakumikuman na, tatang. Nukasta nga raw. Tulungan niyo, anak ka. Isumot ti imbagakan kwa na, ngam iso ka no ti makaamo, tatang. Nay, sayang mo day jay. At dapay matkit di nasurok at ang lualawas, Parang maipaibos na. I-message mo tumanen, nunalpas ti do alawas. Katawan pa'y update na. Untatang, kasta at talaga ti aramida. Hello Maray! Kumusta ngay, Mare? Adda ti nga pulo ang nagatang Maray. Isin ko ti bayad iti Gcash mo. Saanan, Mare? Umayak di tayan mo ita. Sapay medyo adayumot dito ayan may Maray. Okay lang, Mare. Agpaimuturak itamat lang, Mare. Ay kwa Maray, adda na panak. Awanak ije balay ita. Anya nga oras ti panagawid mo ngay. Day talang ti saan ko asigurado Maray. Sapay intugot ko ti tiket. Ni, kasano nga rudan day tangay, Mare. Adda pa'y magkidi makalawas Maray. Wan nga masapol mat nga irimit ko ti koleksyon kadagiti agpa-concert, Mare. Siya kung ti sumaro no iti pila Maray. Agtiksakto kang kakalpasan ti lakad ko. Bye! Ay, anya ngayon ti ibagak kang kuana. Amangan kit din umay dito'y balay. Adawad ka sa sarita mi tay bakit? Asino day jay? Ni, adda ka maggaya man lakay. Kasangsangpit ko lang. Asino day jay? Ni Mari kami lalakay. Di mo nang tinagsaritaan mi aya. Nangag ko ti boses mo. Gamsan ko anaawatan ti nagsaritaan niyo. May papanlaang mat ititikit tinagsaritaan mi. Inrimit mo katikin ko na ti napaglakwam. Nalpasan Nasayat mo't nga rod no kasta. Sigurado ang maragsakan ti gayim mo ta tinulungam anagila ko. Siyempre mat asino kumangay ti agtitinulong. Datayo mat laang Imay ni Eric dito'y balay tay, anak ka. Ay nawaw, agkolektan samot tun, tatang. Wan, salsalud-sudin na nun na kano na irimit mo. Ngamimbagak ngagsublilangan, tawan ka dito'y balay. Saan ko pa'y anaala ti tiket kini Mari siya. No di na masango nga ilako, kat itid na kumangkang ka. Kumaangam nagadumot tin arason na, tatang. Diyak amunupod no ti bagbagana. Wano ululbudan naklaang.
Kasano nga ron ang mairimit mo tibuaw no kasta lang. Sapay awan kwartak tatang. Jak kabailan abak apan day jay. Kunak lakid de no makatulong ti kayem mo. Kasla parekot lang matipay na kang ka. Kasano ket bakbaketan nga ulbud tatang. Naggapo ang basang. Apay akasla na bambanog ka. Iti ayanda nana ispay. Nakitang danak nana. At damang sapsapul kun kay tay. Sa bali mo't manon arupa. Asino nana? Jacob kanu tinagan na. Anya? Tinaibaga na kanya kat adda kanu utang mo kun kwa na. Pudno ka day. Ay, kwa nana. Awan mo amok nga agnagan iti Jacob. Apay nga rod akas lamadanagan ka. Wano, kachat mo day chay. Ne, saan anana? Apay nga rod asap-sapulan na ka. Ni nanamot, tila salsaludsuden na. No adda umay dito istoryaw, kat agsaludsud da maipapan kanyak. Diyo isursuro ti balay mi ah. Ay nawaw, apay nga ay. Basta aramidin nyo latan ti imbagak nana. Di mairamraman akmat nga agul-ulbod na kong. Kunak tumit, si kaday tamanong amor. Adda ka di masapol mo? Sa ludsudak ko man, no adda ni Marisha siya ijay balayo. Adda ije apay ka di. Agparparikuta ngamin manong. Aging gaitakit saan na pay an nairimit ti bayad dagiti tiket nga inala na kanyak. Talual daw laangan ti palugit ko tapno mairimit ko mat dagiti bayad. Naibos mo ti ticket nga dagan ko na. Tinaibaga na kanyak kat inrimit naging ka. Ni, manulaang mat ti inrimit na kanyak manong. Saan pa'y nga imabot iti kagudwa? No kasta nga ron. Nang ipanan na nga iti kwarta. Tulungan na ko mamanong. Kasari tayo ti asawa yo. Tawan pag-back up ko kadagijay at tiket. Uray na singad agayim tayo. Kat maaramid dagayam ti mangloko kada tayo tatang. Anyat kaya't mo asawa na anak ka. Naila ko matgayam ni Marisha siya dagiti tiket. Ngumno apay adi na irimit ti bayad kanyak. Ay nawaw. Asino tinakadamaga manak ko. Ni manong amor amis mo tinangibaga kanyak tatang. No kasta nga ron. Inulbudan na katimis mo agayem mo. Apay akas jay tatang. Agpaysoan na rigat agtalag iti sa bali at tao. No kwarta ti pagsasaritaan. Ni Marisha siya pa'y laang mat anasingad agayim ko. Kunta ka matagsarita kayo. Di na nga rudsong batan ti awag ko tatang. Di na mapanunot nga agparparikutak mat gapo iti inaramid na. No amok laang akas iti mapasamak. Nilatta ko man mariteriya tinangital ka kadagijay at tiket. Nakababayin ka launa siya. Anyat na pasamak aya. Ay nawa, agindidam mo ka pa'y laang dita. Ibagamot nga min ano apay. Saan ka amawatan? Naranaak ni kumarin Camila ije paradaan itay. Anya? Salsaludsudan na ti ticket para iti concert purakos. Tinaibagam kanyak kat na irimit mo. Ngam saan mo't gayam? Ay, kuala kay. Kinapudno na. Imbayad ko iti utang ko ti kwarta lakay. Utang? Kasano nakautang ka? Utang ko idi pa'y napalabas atawon lakay. Ay unay kan. Di kag pampanunot. Imbayad mo iti utang mo ti kwarta para ko maiti masakit. No choice mo't nga min lakay. Agsingirdan kat awan kwarta. Talaga di kag pampanunot. No utang mo, bayadam, ngam saan kuma ati kwarta para iti sabali at tao ti pagbayad mo. Nakababayin ka launay mo. Pudno ka day, Shasha. Imbayad mo iti utang mo, ti bayad ti tiket nga inlakom. Wan na, pudno tinadamag yaw. Ay nawaw, nakababain kamot. Napilitan nakatag singirdamutan kanyak nana. No saan ko abayadan, ang mga no ipusdak iti Facebook. Wino saan kat ang mga no idimandada. Iti kasta nga inaramid mo, nanayunan ti parikot mo. Adati diniskitar ko dito, ingam kurang iti 1,000 nana. Amangan ko nak no adapay kwartayo dita. Pabuludan nak kumapay. Ngam sigurado ka kadi ang makabayad ka. No saan nak ang makabayad,
Tangdanan daklaangan nga agdalos, wenno aglabanan na. Itrabahwak latan ti kwarta nga ipabulod yo kanya. Nangibaga ngamin a pagbayad mo iti utang mo ti bayad ti tiket a para kumakadag iti masakit. Apay, di ka mabutang iti kasta nga inaramid mo na kaong. Kamalikday jay nana. Nagturod ka nangigastos iti kwarta asaan mo't aparaken ka. Imayak ta irimit ko ti bayad ti ticket para iti concert para iti asawa yo tatawal daw. Pagyaman aklaunay, ta nagpakita ka madlangan. Hindi pa'y may saal daw ang masiksikuran ni Camila. Ada ni Mari Camila dito'y balayo, tata. Nasayaat mo ta nagpakita ka siya. Wan Mare. Sige, panawan na kami pala ang tatang. Siya kunti makamu ang makisarita iti nasingad agayim ko. Hoy, anak ko. Pasensya kan ano itaakla ang anak pakita. Inton bigatan ti concert. Wan nga raw. Kinapudno na. Imbayad ko ngamin iti utang ko ti koleksyon ko. Iso asaan ko ang nairimit adagos. Isumat lagayam Ngam nagdiskitarak Mare. Nagulbod ka pala ang matkanyak. Dinadaal mo ti panagtalik ko kun kamari. Amok abasol ko ta sa anak-anak pudno. Sapay la kumaat ang mapakawan na. Ala, itad mo ti kwarta kanyak tapno malpasan ti saritaan. Iti kasta nga inaramid mo kanyak. Pinaneknekham asaan ka mapagtalkan agayem. Nga uray ka sanupay ti kinasingid ta iti tunggal maysa. Maaramid mo latta ti mangloko kanyak. Ay awanan. Friendship over kaming samot ton. Nagsorry ka kumagangguana ha. Isumati na ramid ko. Ngam kasla di na ngamin mapakawan day di ababae. Aganos ka. Sikamot lang ti makagapo. No apay akas ti trato na keng ka. Isu nga rod anak kidawak iti pamakawan na. Ngam kasla di nak mapakawan mo. Siyempre, na-stress yung tao bakit? Anya tinamnamaam. May sa asorim laang kat pakawanan na kamutang. Anya nga rod ti sirbik ang nagsore no di nak mapakawan. Ay katurayam ano kaano ang mapakawan na ka. Aggaganat ka mo. Kat si ka lang arudon tayan tibid daw. Ay, nagsakit tupay ti panagsasao na kanya. Saan ka makangeg? No saan ka nagulbud kingwana bakit? Urayam no kaano ang mapakawan na ka. Ngam no saan na ka ang mapakawan. Talaga a friendship over kayon. Ay, wow! Agbalin ka ang mapagtalkan iti amin abanag. Tano pa nagtalak tinapukaw, narigatan ang maisuglipay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, wow! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, wow! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Amom, no anya tinakitak itay awan ka dito'y balay, Robert lakay. Anya day jay bakit? At dalalaki anang itulod kin ni Florence dito'y balay. Ay nawo. Asino ang lalaki? Familiar ti rupa na, ngamjak mo tinagan na. Ay, bantayam di putot mo, tamangan no inton madamdamakit masikugan kit di. Ay, sana mabalin na. Ipalpas na kumapay ti panagadal na. Isu nga rod akasaritam lakay. Diyak kayat ti makibiyang, taamumot, saan asyak ti pudno nga inana. Ni karidad nga imuna nga asawam ti pudpudno nga inana. Saan mo siguro adakas no bagbagaam?
Sikan ati ina na tanabayag mo tinapim mo sa ni karidad. Ay, jak kayat. No may papan kadagita abambanag, jak kayat ti makibiyang. Di mo kayat ti makibiyang ko nam. Ngam agipulpulong kamot kanyak. Imbagak laeng atap no ammom ti mapaspasama. Anyat yar aramidin nyo diti silid ko, tatang. Pudno ka di nga dalalaki ang mangitultulod ken ka dito'y balay, Florence, anak ko. Ha? Ibagam ti pudno kanya. Di nakulbudan tad na nakakita ka na kayo. Ay, kwa, tatang. Asino day dya lalaki? Ni Jason, tatang. Iso tinobyok. Anya, nobyom kunam. Saan ka pa yan nakaturpo si ti panagatal mo? Ngam kaya't mo ti makiasawa, anak ko. Anya ka lagi di mo tanaya. Amumat anang nga to tarapap ko para keng ka. Ay, nawaw. Overacting kay man ako na, tatang. Ha? Saan aga po ta inaklon ko ni Jason kat kayat kumatan ti makiasawa, tatang. Ipalpas mi pa'y ti panagadal mi. Kasanungay no. Awan pagdanagan nyo, taam mo mi ti limitasyon mi. Nasaya at alalaki ni Jason anya. Saan akas iti dadduma dita? Dayjay tinobyo ni Florence? Wun, iso dayjay. Jason kano tinagan na. Ah, nataarmat gayam, nanang. Ay nawaw, agsardeng ka man si ka Claire. Apay ka di, nanang. Nataarmat nga bagbagam. Saan akas jay tinataaraan niya? Ay, nawaw. Katsi ka, no makirelasyon ka, agbiro ka itinatataar ngam iti dayja a Jason. Ay, kat syempre, ananang, amok daytan. Very good, anak ko. Di ka agpaabak iti dayjay a Florence. Ay, kaano pa'y nagpaabakak iti dayjay a half-sister ko, nanang? Kasta ti kayat ko kan ka. Imala ka kanyak apalaban. Agluto kan aginaw ka si ka Florence. Wan, auntie. Kan agdalos ka pa'y gayam dito'y balay, ha? Ni Claire ngay, auntie. Anyamat ti aramiden na. Kita maabisi ni Claire. Uray siyak, auntie. Adumat homework ko. Ay nawaw, aramidem kit di ngaminon dagiti ipapaaramid ko tapno malpasan. Di yumat ngamin ibaon ni Claire. Tapno nabibiit ko maamalpas no agtinulong kami. Na, tagreklamo ka pa'y laang dita. Uray adda ni Claire dito'y balay kat kasla siyak matlaang ti makitkita yo. Ay na, awanin ti adupay asaong. Aramidem kit di ti ipapaaramid ko, no di mo kayat ti maungta. Umayak man, apong. Adda ka di ibagam, apo. Awan, apong. Aramidak laang ti homework ko dito'y. Tano adda ak ijay balay kat kanayon nga ibaundak ni Auntie Gloria. Anya, Uray adda ni Claire ijay kat kasla siyak laang ti makitkita na, apong. ay nawaw. Aging gagayam ita, kat kasta ti trato na kun ka. Wan, apong. No saan laang apimusay ti inak? Saanan ang makiasawa ni tatang iti sabali? Ang manyangay nga ruda po. Saan tayo mo't atengel ti biyag ti inam? Saan na kun akomportable ijay balay, apong? Ag naedaksan dito'y balay yu? Ay wala, mabalin lata mo tapo. Pudno, apong? Wala tapno adakad kaduak. Dito'y kamot anag naed idi ubing kapailaan. No kasta, okay lang kan kang agnaed ni Florence iti ayan ni Apong na? Wen, bakit? Kinasaritan ako ni nanang itay. Ay nawaw, kasano numapan ijay kat saan amabantayan ti inam? Amo ni nanang tararamidan na. Kan may isa, apo ko naman dayjay. Sigurado adi na ipalubos ang may sagmak ni Florence. Sapay adda boyfriend na. Masapol amabantayan da. Amo da kanumat ang tilimitasyon da bakit? Saan amabalin nga agnaed ni Florence ijay? Asino nga iti ibaon ko no ijay ti pagnaedan na? Napauli magkamay. Ah, ay ko alakay. Napanunod ko laang. Asabali lat tano da tayo adadakkel dati mga sikaso kadakwada. Saan mo't amabaling nga ipilit ko ti kahit ko bakit? Kahit mo't lang namin ni Florence na agnad ijay kay.
nakaturpos tamot ni ti kolehiyo. Agpada tapayin nga adda na talaga da trabaho na. Panagkunak kat mabalinan nga agkalay sa ta, Florence. Kasarita tanto ti pamilyak, Jason. Panagkunam ka di, kat umanugot ni tatang mo. Sigurado daytan. At datamatan iti husto nga edad. Dayjay laang ano makibiyang manan ti stepmother ko. Aging ka dita, kat Amumat asaan anasaya at titrato na dayjay kanyak idi. Jak amo ano nagbalbaliw matan. amang ano naka-Amerisan. Saan tayo asigurado? Anyang arod daramidan tangay. Mapantalat ta ijay balay. Ibagata kan tatang ti plano ta. Naimbagnal daw yun, auntie. Adda ka din ni tatang, amti? Apay ni Robert, anya ti masapul yu kan kwa na. Napatagti bagami kan kuha na, auntie. Ay nawaw, anya ti bagayo kan kwa na ayan. Plano mi nga minan ti agkalaysa. Anya, agkasar kayon? Wen, anti. Adda ka di ornong yo? Kabailan nyo ti aggastos? At damot basit urnong mi, auntie. Agpada kami mo nga da trabaho na. No kasta, agtrab-trabaho kayo gaya man. Wen, auntie. Mangup-opisina kami kan Florence. No kasta, adda gaya man kwartada. Napaulimag kayo mat, anti. Ah, ay kwa, awan matkit di. O sige, panawan kayo pa tairwar ko ti termos. Agkape tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ado pa'y ti kayat ko amamuan, may papankada kayo ado ha. Pag naadan ngay da Florence kan Jason, kalpasan ti kalaysada, lakay. Dahita ti Jack mo, bakay? No kayat da, mabalin mo't nga agnaad da pa'y dito'y balay. O, kailangan kain ka? Ay nawaw, syempre putot mo mo't ni Florence. Adda madlaw ko ken ka. Ha? Madlaw ko asiming bad ka. Saan ka matakasta sigod? Unay kalaki di mo't tan ayalakay, sigod mo't anasing petak. No may papan kan Flores nga anak mi ti mo na nga sa. Di mon isawang no anyaman ti ibagam ko makanya, tamok daytan. Anya? Nasaysaya at matlaang no agnaid da ditoy, tapno adda kadwa tayo. Nang runa ita tanakapsot ka matan, di mon ka ba ilan tagtrabaho. Di ko nada kat simple laang ti kasarda. Ngam saan mat nanang? Wan nga ruda, nagpa-cater da pa'y. Mano nga tangay mat ti ginastos ta. Dayta ti saan ko asinaludsod. Agasam man. Kabailan damat gayam nga igastusan ti kastoy akasar. No si Kantong met ti makiasawa, mas bongga pa'y ngam ti kasar ni Florence ti kasar mo anak ko. Kasanungay kat construction worker laang matinobyok nanang. Si kakit di met Claire, mabalin met asukatam dahi a construction worker. No di na maipaay ti kasar akayat mo, sukatam kit din. Anya? Diyak kayat a maartapan na kaday di a Florence. Nalawag ka di, ha, Claire? Wan nanang. Aywan gayam. Pag naedanda ngay kano numalpas ti kasarda. Kinasarita ida ni tatang mo, kat agnaed da ijay balay. Ay nawaw. Imanugot kayo nanang? Common sense ka di anak ko. Professional dagita nga agasawa. No ijay balay ti pag naedanda, o di mairanod tayo, iso asika, agsingsingpet ka kadakwada, tapno di da makadlaw. Sigurado kayo kaday, Florence. Ijay ti pag naedanyaw, apo. Kinasarita nak ngamin ni tatang, apong. No agpatakder kayo ngay iti balayaw. Ha? Madanagan naklaang apo. Amangan no dakas to titrato ni Gloria kada kayaw. Nasaya at matantipan nakisarita na kanyak, apong. Amangan no agin-agin laang dayjay. Nga ta? Saan tayo nga amo, apo? Amangan no agpampamarang laang. Amangan no adagayam ilimlimod na talent na. Kat may samot gayam a best actress dayjay ngay stepmother mo. Ni apong talaga? Nagsweldo kayo ka din, Florence, nako. Apay ko maante.
Amangan no adda pa'y kwartam dita. An-anwan nyo ti kwarta ay, ante. Maigatang ko maitisidaan tayo, Naibusan ti bangus aginatang ni Jason, ante. Naibusan anak kong. At 500, ante. Da kayong matun ti makaamo no anya ti kayat yu agatangan. Kukuha akong ti supli. Sige, ante. Keep the change. Ay na, agyaman ako na Florence. Kastigayam tirik na no professional ti anak. Itala ang anapadas ko, ta saan pa'y mat anagturpos ni Claire. Da kayo kit dimot. Ayun gayam na ko, numabalin kat pakibayad yumatla ang tibil ti kuryente kandanong tayo. Awan pa'y ngamin kwartami itakot. Narigat mo't numaputdan tayo. Anya nga tan magipatakder talangan iti balay ta, Florence. Mapampanunot kumatla ang day talakay. Saan ko ang anusan ti ugali ti stepmother mo? Apay, di mawat manan iti kwarta kang ka? Wen, bakit? Talaga arupat kwarta day dyan nga stepmother ko. Saan tupay nga dumawat ni tatang iti kwarta kadata, isupay kit di? Wen nga rod Ay, panagkunak, pudno tinaibaga ni apong kanyak. Agpampamaranglaang ni Auntie Gloria tapno makalibre. Anyan ti kastang ugali ti maysa nga ina? Wen gaya, pudno ka di nga nagikatan ni Claire? Di na ituloy ti panagadal na? Wen kano, adda kanumat ngamin bagsak na. Kahit kasanuda nga rodan, no awan ta dito. Apay, ipalubos mo ang maartapan na kadaya a Florence, Claire. Ay, ado nga rudan ti bagsak ko, nanang. Ay, awan nga rudan ano kasta. Naimbag pa'y ni Florence. Agpatakder da kano pa yun, iti balay da. No kasta, pumanaw dan dito'y balay, nanang. Day tangarod ti parikot ko ita. Na yun ang pailaang mo. Apay ka no apumanaw da, nanang. Ay, jakman amo kadagijay nga agasawa. Amangan mat no nakariknada, nanang. Amangan no amudan nga agpampamarang kalaang. Apay nga agpatakder kayo pailaang ngamin iti balayo, Florence, nakong. Kasapulan, ante. Ay, nawaw. Nalawa mo ti balay apag naedan tayo. May mayat matlaang no adabukod mi abalay, ante. Numalpas ti balay nyo. Pumanaw kayon dito eh. Wan, ante. Di agsisina tayo manon. Ay, nalaing nga agdrama daytoy a tao. Ti ko na siguro, kat saan ko anangag tinagsaritaan da kini Claire idi napalabas ng aldaw. Oo, napauli magkamot na kong. Nakapagdesisyon kami kini Jason, ante. Kat saanan nga agbaliw dayta. Okay. No kasta ti plano yung. Anyang nga rod. Ay, di na kun maloko ita, ante. Amok ti makagapo, no apay akayat yung agnaad kami kini Jason iti daytoy abalay. Ay, kamaudyanan na, nalpas matlaangan ti balay talakay. Mabalinin ti umakar, bakit? Kasaritak to ni tatang. Wen, bakit? Tapno muna. Narigat matlaang nga agpayso ti agan-anos ditoy. Kunaklakid din no nagbalbaliwan ti stepmother ko. Saan? Tatisweldo talaang matgayam ti kayat na. Awanan maaramidan tayo dita, bakit? Kasta na siguro mo't ka na. Plastik launay mo't. Kayat na ti mairanod. Ngam di na mat amo at ratwan iti nasaya at datao. Agpakada kamin tatang. Mabalin ti sumurot, anak ko. Ah? Asidaglaang mo ti balayaw. Aywan tatang. Mabalin latamat no kayat yu ti agpasyar ijay. Sa dino ti papanan nyo ayan. Iti the Florence. Anyang ay taramida mi dyan. Awan mo't gindi. Kahit ko lang ti sumurot katakwada. Sumurot ka. Ngam agawid ka matla dagos, ha? Wen bakit? Di ka matanagan. Ta sa anak nga agnerd ijay. Agrubat tay nga rodan tatang. Agur-urayan ni Jason ijerwar. Di kay matmatagtagari dita, nanang. Masikuranak launa yun. Sipod pimanaw da Florence dito'y balay. Parikot tayo matan di kwarta. At damot pensyon ni tatang. Kurang day agastusan tayo anya. Kat, kasano nga rudan day ta, nanang. Awanan masapol nga trabaho ka. Anya? No ingaid mo kumati panagadal mo, di professional ka kumamutan akas kin ni Florence. Nalaing ni Florence, nanang.
Anya nga rod ti maaramida, kat imala akmat kada kayo akunang. Anya ti kunam, ulitan man. Basta, kasjay nanang. Kat basol ko nga rod ita. Awan mo't imbagak akasta nanang. Ha, ti kunam kit di, kurang ka iti diskarte. Agtrabaho ka mo tan, tapno makatulong ka kada kami kan tatang mo. Nakababain mo tagpatulong kan Florence. Agyaman aklaunay. Ta nakaumay ka dito ospital, Florence, anak ko. Makapakiktot kayo matatang. Kaano laang idilimasin kami. Ita, kastamat ng tinapasamak. Ayan nan ngay ita. Aday tayo siyo. Anya ti ko na ti doktor tatang. Amangan no mabayagan kami pa dito eh. Adakwar tayo dita. Tila ang pensyon ko ti adda dito anak ko. Ala, mang daklatan iti kwarta kada kayo. Uray dakas ni Auntie Gloria kanyak idi ket tulongak latta. Ay na, agyaman aklaunay anak ko. Imala ka iti inam anasaya at ti panagpuspuso na. Kumusta kayon Auntie Gloria? Agayaman ako na lakong. Anya ti imbaga na tatang? Jakmat maawatan. Agyaman kanukin ka anak ko. Agpaimbag kayo atap no ada ti katulungan ni tatang. Siya mo no subay kisigod na pigsa. Anya kano tatang? Di na kanuam mo, nagsubli pa iti sigo na pigsana. Ada kaasi ti Diyos ante. Basta tulungan nyo ti bagiyo. Ay nawaw! Respetuan kan ayatem ti kabalay mo. Di ka kumaagbalin anaranggas. Taamangan no iti udi na, katigayam tao akaguram timang tulong ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.